Nu, zēni meitenes, paskatieties, ja mēs Bībelē redzam un lasām, ka tur ir teikts, ka laiku beigās būs kari un karu daudzināšana un, kā krieviski, sluhi, vojenie sluhi. Nu, var sakot, karš un nemieri un karš un cilvēki karos un nogalinās aizvien vairāk un vairāk, un tas ir viena no pazīmēm pirms Kristus atnākšanas. Un tātad es jau kanālā Pagāno savā, jo mans kanāls Darbnīcai nobloķēts uz 2 nedēļām, tātad es tagad Pagāno lieku par Azerbaidžānu, par Kalnu Karabahu, Armēniju, par to, ka iesaistīsies Turcija un iesaistīsies Krievija, būs diezgan nopietnis karš, klausoties. Министерство обороны Азербайджана заявляют об обстреле со стороны армянских вооруженных сил на Гедабейском и Агдамском направлениях. В целях восстановления конституционного строя Азербайджанской республики в регионе начаты антитеррористические мероприятия локального характера. В рамках мероприятий с применением высокоточного оружия на передней линии и в глубине выводятся из строя позиции формирований вооруженных сил Армении, их долговременные огневые точки, а также боевые средства и объекты военного назначения. Минобороны Армении пишут у себя на сайте, что все это вранье и неправда, никто никого не обстреливал. Распространенное Министерством обороны Азербайджана сообщение о том, что подразделения ВС Армении 19 сентября в районе 2:40 якобы открыли огонь в направлении азербайджанских позиций, расположенных в восточной части границы, не соответствует действительности. Также в Минобороны Армении заявляют, что их войск в Карабахе нет, а это войска, собственно, Нагорного Карабаха. Мария Захарова, представитель российского МИДа, говорит, что она глубоко встревожена быстрой эскалацией конфликта. А жители Армении встревожены отсутствием российских миротворцев. В Швейцарии начинает... Nu, lūk, un tur bija, dzirdējāt, ko teica, kad armēņi ir nobažījušies par to, kad nav Krievu šie miratvorci. Latviski pat nemaz nezinu. Nu, var sakot, armēņi, nu kāda ideja ir kāda, armēņus aizstāvēs Krievija, ja? Krievija un Azerbaidžānu Turcija. Un tādā veidā būs šis karš, principā starp šīm divām teiksim tā, lielvalstīm, lai arī Turcija varbūt nav šausmīgi liela pēc teritorijas, bet katrā gadījumā cilvēki daudz un ieroči un visas lietas un ļaļaļā. Tā kā principā lēnām, un tas nekas, Krievija iesaistīsies visos karos, kur vien ir iespējams. Turpināsies Ukraina un turpināsies tur, un joprojām būs arī jaunais atkal karīņš Karabahā. Tā kā gaidiet, bet Bībele par to runā, un mēs to izmainīt nevaram, jo Dievs ir nolicis tam tā būt.